Horas onma akka si jagarun do akka labatanna. Horas pencinta adat Batak. Salam jumpa di YouTube Sandili Berpapan. Di partikenon raw Patol Hasson taringot tu si jagarun. Na paling utama nang patorangokku di son bahwa si jagarun bukanlah berhala, bukanlah animisme, bukanlah ada mistik atau misterinya. Tetapi si jagarun adalah lambang atau ilustrasi atau contoh untuk menyampaikan pesan moral, permohonan dan doa kepada Tuhan. Tidak ada misteri, tidak ada mistik, tidak ada berhala. Si jagarun adalah budaya adat na binukan yang kau putra na berjulu. Mari sama-sama kita lestarikan. Ima pesan panggiduat tuita salahuna. Si jagarun sebetulnya omma budaya ni leluhurta na binukan yang putra na berjulu. Ima lambang ni hasangapon. Saya na tua-tua na marujungulu. Naung jagar ditik nguluna. Bolo hita alak Batak. Tuludo nata persita di ngulutta. Ima hagabiun hamuraun hasangapon. Adora di nguluna nunga didai. Ima na pinasitanon. Tarlu ima di hagabiun. Nabui napatupahon ada si jagarun. Ima jolma akanong gabi. Titir maranak, titir marburu, dohot marpahoppu. Jadi ikon nang marpahoppu do asa bui di patupa si jagarun. Jadi perpiak si jagarun ibe adong tulung macam. Bolo nang marpahoppu di anak, marpahoppu di buru. Di pihak koma posisinya pas di ujung ni si majujung ni nang marujung goli. Alai bolo holan marpahoppu si anak dobe. Di baim ma posisi ni si jagaruni di sabula siamun ni na marujung goli. Di siamun di si majujung ni na marujung goli. Alai bolo holan pahoppu si buru dobe. Alai jarang do. Di baim ma di sabula birang. Ni na marujung goli. Di sabula abirang ni si majujung ni na marujung goli. Di sima di pihak si jagaruni. Holan gambar don, manang ilustrasi. Patuduhon, songod dia hajagarun ni ser na tutuo. Onma pangisini si jagarun do lapatan na. Iya si jagarun di bama nganan na ima apang. Tubagasan apang umma sudi si jagaruni di pamasok. Apangon omma melambangkan suat-suat manang ukuran. Suat-suat ni para daton ni adat Batak. Dalam pengilu don tomat terbata asa sudi peparan ni nang marujungun don aka jolma na jujur na mengikuti aka aturan tunduk tu hukum. Ima songon lambang ni apangi. Adong eme namar luduk. On lambang ni kemakmuran, lambang kehidupan. Nami lambangkan bahwa nama rujungului atau orang dingguluna dengan nguluna. Jadi tamiang don asa subi peparan ni nang marujungulun gabi jolma na berkecukupan jolma na sejahtera. Adong dibayar di si ima hariara. Ia hariara takas do tatadda ima sada haunubul. Dia ada sering don di arabangan di huta gabi perlinggungan don manang tempatnya kana dua-dua pertukuan manang perrapotot don ditorongi hariara. Omma na patuluhon nang marujungulun naung adong anak na bawa. Ima lambang
lambang nong arong anak na bawa. Jele hari aron bolo marborason. Nagudang boras na. Jadi sudia ka malu hidup do rotuson lamang lulungulu. Gawe terdok mo gawe tempat perjuragatan. Maling ngulu. Jadi songoni do gawe tangiang ni akka situan na torok do to paparan na marujung gului. Asa anggiat paparan ni na marujung gului. Gawe jolma na berguna, na bermanfaat, na buwi maling ngulu. Tuna humaliangsa. Ima gambaran ni pohon hari-hari. Adong disi ima beringin. Beringin omma melambangkan naung adong burungi na marujung gului. Sarupa, hampir sarupa do hari-hari do beringin. Aleu belger hari-hari. Tong do gabi persjuragatan nun bolo marboras beringin nun. Lomo rohani akka makhluk hidup manang akka pidung manang porik. Lau mangalang akka sepanganon. Songni do nang nani harapun manang doa ni akka natoro. Asa giak bui songon baringinon. Na bui mangalean ngolu paparni na jutuon. Tuakas tun natoro. Jol mana bermanfaat. Iraima tujuan na dang na adong mistik dang adong berhala di son. Jadi songni do adong disi opopu. Opu om lambang nang marpahopu ima na dua na nomor jungguli om raja ni dudut bahwa nang marpahopu ma nomor junggulu jele opopon sangat bermanfaat dong daun non bui mengubah dia ka na terpilir manang na yang lancar kendaraan buru olah dirus daun nai buru juga biar ubat ni na TVC kurang gua ni mampat ni opo-opo jadi akal lambang do studio jadi adong di sili juang sili juangon sada tumbuhan na batang na lurus selalu lurus ke atas. Adong pe dahan na ibaratna, adong pe cabang na tonggo ke lurus ke atas. Maksud na di zon, omma sada ilustrasi manang gambaran bahwa ngulun na marulun lurus, zon mana na jujur, partigor. Jadi hasangapon ni na dua-dua naon, mangihup man yan kapoparan na, yan akon na. Sudi ko searah masang pohonon tetap lurus ke atas. Asa unang mago asa ngaponi. Jadi ido sebetulnya naingiton ni iban na doho di sili juang. Adong man si musia sanggar. Ia sanggaron takas do taboton nang hau nagaledon. Nameoleon lon bolun salugu. Murado nusun nalugun. Alai dang pataon, dangolo matibulo. Di omma na menggambarkan paranguluni sipata turun, sipata naik, parangulunun gurang tantangan. Alai unang patah hati, hira omma nasihat. Songonido na marujungulun, gurang dia dobi akka hamolon-hamoloni, alai tetap tegar. Songoni mana ingitun ni kana torok tubo parani na jutuo. Ima taringot tu sanggaron boras nyon maselomoro hanya kaporik mangalang. Sada panggiudut tu masa tu sanggar mak kaporik asa unang diganggu ka tanam-tanaman. Songonido nang paparan neto. Saga bijol mana na bermanfaat berguna. Adong di sini basi hilap. Ia hilap pun daunna so kipas ma daunna agak lebar. Selalu hira na makila imana makila. Yang giok makirap sindadeo maju siya jono. Diakka perhorason, diakka kahagabiyun, akka persaulian. Diakka sirokak ni tobdi. Ima lambang nga. Ima pinangiluni. Iben na ibadi si hilap. Jadi dang narong berhala.
Ima na utekatur di son bahwa si Jagaruni dangarong berhala, dangarong mengandung mistik, dangarong animisme. So ini majo dipartikenon, tonton episode berikutnya. Taringot tu nama katau si Jagarun doa kau pasana. Horas, salam jumpa kembali YouTube Sandeli Perokpan. Molotung adong na orang lebih rap kita poliulihon. Horas, horas, horas.